Punya rumah di sebelah rel kereta kayak gini tuh beneran struggling banget sama yang namanya debu. Bahkan untuk lantai di rumahku juga nggak cukup kalau cuma disapu aja, karena debunya pasti ada aja yang ketinggalan. Nah, untuk vakum lantai aku juga pakai dari Jets Vacuum S20 Pro. Vakumnya ringan, daya hisapnya kuat di 20.000 Pascal. Juga udah dilengkapi nusil pipih, jadi lebih gampang kalau mau bersihin sela-sela. Vakum ini juga bisa untuk ngepel, tapi bukan wet and dry vakum ya. Bener-bener happy banget punya combo vakum yang ngebantu banget untuk bersihin rumah jadi makin satset dan nggak capek meskipun tiap hari rumah berdebu.